Lisa kaj Paolo. Lisa kuŝas en la lito. Ŝi dormas. La lito estas komforta. Ŝi kuŝas en la dormoĉambro. La ĉambro estas silenta, kvieta. La horloĝo sonas. Lisa aŭdas. La sono vekas ŝin. Ŝi sidiĝas. Nun ŝi sidas. Ŝi stariĝas. Nun ŝi staras sur la planko. Ŝi estas laca. Ŝi oscedas. Ŝi iras al la fenestro. Lisa rigardas tra la fenestro. Ŝi vidas, estas mateno. Bela mateno. La suno brilas. La birdoj kantas sur la branĉoj de la arbo. La mateno estas bela kaj varma. Tre bela. Tre agrabla. Lisa rigardas sur la kalendaro. Ŝi parolas. Lundo. Ŝi diras. Ne estas programo. Bone. Hodio mi ne studas. Mi estas libera. Tre bone. Mi ne iros al la universitato. Mi iros al la maro. La bela mateno invitas ŝin. Yes, mi iros al la maro. Ŝi decidas. Bona ideo. Mi banas min. Kaj duŝas min. Nun mi estas pura kaj freŝa. Mi vestas min. Nun mi estas en ordo. Mi manĝas panon kaj trinkas kafon. La pano estas bona kaj la kafo estas varma. Nun mi estas sata. Lisa rapidas. Ŝi prenas sakon. El la ŝranko ŝi prenas bantukon kaj banveston. La banvesto estas nova, sed ĝi ne estas bikino. Nun mi estas preta por la vojaĝo, ŝi diras. La telefono sonas. Kiu vokas min? Pensas Lisa. Lisa levas la telefonon kaj parolas. Hola? Voĉo respondas. Lisa? Saluton! Lisa konas la voĉon. Saluton, Paolo! Estas bela sun brila mateno. Yes, bela tago, li diras. Paolo, mi iros al la maro. Ĉu vi venos kun mi? Yes, tre volonte, li diras. Mi telefonis por inviti vin al la parko, sed la parko estas tre ordinara. La maro estas pli interesa, pitoreska, charma. Bone, diras Lisa. Sed ĉu vi havas laboron? Ne, respondas Paolo. Mi serĉas kaj serĉas, sed ne trovas. Laboro ne ekzistas. Lisa kompatas lin. Mi bedaŭras, ŝi diras. Ne serĉu hodiaŭ, kaj vi kaj mi iros al la maro. Jes, ni iros. Tre bone, diras Paolo. Mi venos al via domo, Paolo. Atendu min. Mi venos post 30 minutoj. Lisa kuras el la domo kaj iras al la remizo. Kaj prenas la auton, automobilon, el la remizo. La auto ne estas nova, ne moderna, ĝi estas malnova tipo, sed ĝi bone funkcias. Lisa eniras kaj la motoro startas rapide.
ci veturas alla domo de Paolo. Lisa haltas en la strato kie loĝas Paolo. Paolo attendas ekster la pordo de la domo. La dompordo havas la numeron 4. Paolo staras sur la trotuaro. Nun ili, Lisa kaj Paolo, estas sur la vojo alla maro. Au estas sur voje alla maro. Komence la vojo estas rekta. Ili veturas tra la kamparo. La vojo estas longa kaj larĝa. Ili veturas rapide. Poste la vojo estas kurba. Ili venas al ponto super rivero. Nun la vojo estas malrekta, zigzaga. La vojo estas nun pli mallarĝa. Ili iras pli malrapide. Fervojo transiras la vojon. Stango baras la trafikon. Ili devas halti kaj atendi. Vagonaro pasas. Poste la vojo estas libera. En alia loko, ĉe mallarĝa ponto, ili devas halti, dum ŝafaro transiras sur la ponto. Mi estas malsata, plendas Paolo. Ĉu ni paŭzu kaj manĝu? Jes, volonte. Lisa konsentas. Ni ankaŭ ripozos mallonge. Kion vi havas? Mi havas panon kaj fromaĝon, Paolo respondas. En mia sako, ŝi diras, estas sandviĉoj kaj frukto. Kai mi havas teon en termoso, varm botelo. Ili sidas sur la herbo apud rivereto kai mangias. Sed jen aperas bovoj. Pelu ilin for! Petas Lisa. Mi timas ilin. Ne timu! Paolo consolas ŝin. Bovinoj ne estas danĝeraj. Sed jen estas virbovo inter ili. Ŝi krias. Paolo kaptas branĉon kaj pelas la bovojn. Ili finas la piknikon kaj pakas tukon kaj tasojn. Restas nur 5 kilometroj, diras Lisa. Baldaŭ ni atingos la marbordon. Se ni ne havos akcidenton, diras Paolo. Ho, vi, pesimisto, ŝi akuzas. Vi imagas katastrofojn. Ili ridas. Lisa kaj Paolo promenas tra la arbaro. Ili iras sur vojeto kaj interparolas. Li estas ŝia amiko. Ŝi estas lia amikino. Ŝi estas studentino kaj li serĉas laboron, sed ne trovas ĝin. Vana serĉo. Li serĉas vane.
Sed li estas juna kaj esperas. Subite viro aperas sur ĉevalo. Iru for, li krias al ili. For iru, la arbaro estas mia. Vi ne rajtas en iri. Malafabla homo. La du geamikoj, amiko kaj amikino, estas malkontentaj. Sed kion fari? Ili reiras. Ili venas al monteto. Vidu! Diras Lisa. Jen la sama viro. Li pafas la birdoin, kaj la hundo kuras por porti ilin al li. Cruella sporto. Tio ne estas sporto, sed murdo, komentas Paolo. Ili veturas plu, kaj baldaŭ ekvidas la maron. Dextre staras klifoj, kaj maldextre altaĵo. La haveno situas meze, en mezo. La maro estas blua, kaj blua estas ankaŭ la cielo. Fine ni alvenas al la celo, Lisa krias ĝoje. En la bildo estas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 homoj. Viro, kiu sidas kaj legas gazeton, virino sub sunombrelo, viro en boato, Lisa, ŝi plonĝas, Paolo, li naĝas, kaj du infanoj. Unu infano ludas en la sablo. La alia estas nuda kaj vadas en la maro. Mevoj flugas. Lisa deziris esplori la klifojn ĉe la norda fino de la haveno. Supre, ĉe la supro, estis turo. Jes, ni iru, konsentis Paolo. Ni povas iri supren al la supro. Per ŝnuro aŭ supreniri laŭ la vojeto. Supre ni havos belan elrigardon, ĉu ne? Jes, certe, li diris. Sur la klifo du homoj grimpis per ŝnuro. Oh, mi ne volas riski la vivon. La grimpo per ŝnuro estas tro malfacila kaj danĝera. La vojeto estas pli simpla kaj facila. Nuboj, grizaj kaj blankaj, komencis kovri la ĉielon. Ili supreniris laŭ la vojeto aŭ pado. La deklivo estis modera kaj ili iris facile. Sed post kelka tempo ili venis al loko, kie la deklivo estis kruta, preskaŭ vertikala, kaj ili devis grimpi. Lisa glitis kaj preskaŭ falis. Ŝi kaptis arbeton kaj pendis tie. Helpu min, Paolo! Ŝi petis. Paolo venis rapide, subtenis ŝin, kaj ŝi venkis la krutaĵon. Fine, ili atingis la supron, kaj ĉio estis en ordo. Ili sidis sur ŝtono kaj rigardis la vidaĵon. Grandioza panoramo aperis sub ili. Monumento staris super la haveno. Monta fervojo kondukis al hotelo sur la altaĵo, kaj en la maro estis roka insulo. La aero estis pura kaj klara. Ĉu homoj loĝas sur tiu insulo? Demandis Lisa. Ne, klarigis Paolo. Nur birdoj. Ĝi estas bird-azilo. Tie vivas mevoj, suloj, kormoranoj kaj tiel plu. Subite ili aŭdis krion de sube. Helpu! Ili venis al la rando de la klifo kaj rigardis suben. Tie estis homo sur ŝtupo. Baldaŭ la tajdo venos kaj inundos lin.
sed oni signalis alarmon el la observaturo sur la klifo. Helikoptero venis kaj savis lin. Felice. Lisa kaj Paolo revenas laŭ pli facila vojo. Nun la vento blovas pli forte kaj nigraj nuboj aperas sur la ĉielo. La nuboj kovras la sunon. Sur la strando ili observas la ŝanĝon de la vetero. Pli frue la maro estis tranquila. Nun ĝi estas malkvieta kun grandaj ondoj. Venas ŝtormo. Fulmo ekbrilas kaj tondro krakas. Forta pluvo falas. Viro kun botoj kaj pluvmantelo rigardas tra teleskopo. Li estas maristo. Li vidas, ke ŝipo estas en danĝero. Sed li ne vidas signon de vivo sur la ŝipo. Ĉu la ŝipano jam dronis? Mortis en la kruela maro? La ŝipo signalas helpu. Yes, diras la maristo. La safboato helpos. Mi vokos ĝin. Knabo venas. La maristo diras al li. Mi estas maljuna, sed vi estas juna. Kuru al la domoj, voku la boatistojn. Estas ŝipo en granda danĝero. La knabo donas la alarmon. Kaj la viroj rapide lanĉas la savboaton. La savboato iras por helpi la ŝipon. Paolo kaj Lisa rigardas la tutan aferon. La maristoj sur la ŝipo foriras en la longa boato. Ili forlasas la ŝipon. Ĉiu maristo foriras. Neniu restas sur la ŝipo. Rigardu! Krias Lisa. Iu staras sur la ŝipo. Kiu li estas? Paolo rigardas. Certe, tiu estas la kapitano. Jes, vi pravas! Diras Lisa. Certe, tiu homo estas la kapitano. Li rifuzas forlasi la ŝipon. Kia tragedio! Li estas heroo! Li estas idioto! Diras Paolo. Tio ne havas senson! Nun venas la fino de la aventuro. La savboato rapidas kaj savas la maristojn en la longa boato. Sed la ŝipo dronas, kaj la brava kapitano pereas kun sia ŝipo. Lisa kaj Paolo rigardas la tragikan okazon. Vespere, en la vespero, ili reveturas al la urbo. Ili estas lacaj post la longa tago. Nu, Paolo, diras Lisa, dum ili veturas. Ĉu morgaŭ vi rekomencos la serĉon por laboro? Mi ne scias, li diris. Eble mi rezignos la serĉon, kaj lernos esti helikoptera piloto aŭ ano de la savboata servo. Ili ambaŭ ridas.